další videa a dneska mám takovou dostavbu videokrátku. Jo, nebude moc mluvit, jsem si neuvědomil. To taky hraje muzika, nevím, co jsem z toho, kaj teraz slyším. Ale teďka tady hromada upravování a jo, přeskoutal samozřejmě, který tady je koncem, jo. Dávaš tomu zlobilkovi nejaké veci? Jo, dávám. Jo, dávám mu veci. Zmieroval žiadne diabloky alebo niečo také, prosím. Proč? Pretože... no... Ja som mu dal jenom 40 taků. Diablo. Iba? Jo. Tu si robíš srandu? No. To ne. Hej. Dobre. Povieme si jednu vec, že diabloky podporujú len moc hráčov a keď dáš dia niekomu, tak okamžite bude proste chcieť ďalšie. To hovorím z vlastnej skúsenosti. A problém je ten, že tí kidi proste nevedia to hrať. Alebo žobraj oddať im týmu. Keď to dáš jednému, musíš to dať automaticky druhému, pretože on sa vie na to vyhovoriť, chápeš? Ale tak on to vysvětlil, že je to takový můj soused, že jsem mu to dal. Pekná výhovorka. Protože on tady nechtěl vůbec hrát, že jo, protože by tady musel všechno odnout, tak jsem mu to dal. Veci sú jedna vec, ale nie, že mu dáš diabloky. A víš, ja som mal veľkedy dávno server. Jeden server. No. A tam bola politika taká, že diabloky si nemohol kúpiť v shope. A musel si jediné, čo si mohli získať, tým, že si kopal. Hráčov to nabudilo. Pretože oni každý chceli proste byť najlepší PvPčkár, chceli by proste mať moc na serveri. A aby mohli tvoriť PvPčkári potrebovali diamanty. Ja udělám diamanty strašne drahý. Sprav kurz aj 5-krát väčší, ako si ty sám myslíš, po prvé. Po druhé, nerozdávaj diamanty len tak zadarmo. Ja mám pár miliónů. Mám miliardu, no, tak... To si môžu kúpiť. Ty si nagivoval money? Manisky? Ne. Vieš ti čo to je, že potom nuda, keď už máš toľko peňazí. Ale to zase ten si hral s příkazama. Hej, len trošku si... Nenápadný. Nenápadně stržený, ale okej. No. Budem ti na to takto. Je strašně problikávají textury, to je hrozný. Hej. Já si reinstaluju Minecraft. Ja si už idem spať inak. Začínam byť trošku unavený. Ja vôbec. No vidíš, ty si študent, ne? Dobre, s týmto sa pohrajka, môj brat. On je na terény. Ja sa v tom robot nebudu. Okej. Ja sa tady budu dělat hezky svý na konzole. Ale fakt ako, nedávaj dia už na budúci, dobre? A hlavne nie diabloky, pre boha. Je niečo iné, keď potrebuje materiál od brata, proste. Brat mi dal nejaký materiál, kobol, drevo a takéto sračky a dal mi, že tu máš 10 železa. Urob si nástroje, bodka. Ja to znám, to je môj brat. Keď chceš pomôcť mu s výstavbou hocičo, len nedávaj diamanty na budúce, dobre? Dohodneme sa? Yes. Ja si vidím, kolik ktorý má v té časce. A hlavne ešte nainštaluj plugin, ten Creative Control. Hej, teď tady mám jenom nezetelný množství portise.
Čo? To dolní čestka úplně. Na ten míst. Nehaj mu stack, zober to, zabav to. Však je to absolútne zbytočné také mať. Jo, mu 3. Daj mu tam stack a je stack emeraldov, nič viac. Viac nepotrebuje určite celý život preboha. Nemusíš mu to hovoriť. No dobre, no materiál je v pohode. Tam staví vůbec neví. Inak daj si lomeno clear. Já vím. Strašně. A inak niektorí hráči absolútne nevedia stavať domy, aspoň tento vyzerá relatívne lepšie ako väčšina. A pamätáš si, čo som hovoril o tých daňach za tie beacony? Jo, možno jo. Ještě to na to hlavně dát. A on si bude chcieť postaviť dom na spawne? Na novej mape? Já mu to tam skopíruju. Hej, Když dobre. se podíváš, když vidíš trošku víš, tak vidíš ty torčky, jak tak to je od hraničného rezidence, která je vlastně moje. What? Taká veľká rezidencia? No tak, a myslím, že bude hodně, on má takový, on hodně staví, no, on moc takový netěží. A toto si prekopíroval, Co? určite. No to je můj barák, ze spavnu. To nevidíš ty cestu. Hej, vidím tú cestičku. Ten jsem si postavil na spavnu, jak jsem se sem překopíroval. Inak ukážem ti ešte vzor cesty, čo bude tuto na spawne použité. Já bych to udělal ze slabu. Shit. No, počkej, nějaká Nope. peska. Nope. Ukážem ti techniku, že... Já bych to udělal ze slabu a dal bych pod to, a tak se běhá rychlejc. Někde byla peska. No. No, takýto vzor. Počkaj, ne, prepač, sorry. Já bych to udělal, ono by bylo docela dobrý udělat to z toho, udělat to jakoby ze slabu a dát pod to led. Aby sa šmíkala cesty, alebo čo? Ne, Takto? ale že se pak běháš rychlejc. Tak to môže byť. Tak to asi... Ďalší kamarát? Ne. Ano, asi rozbarvičkama. Přihali si takhle se vezmeš... Slepě nevidím ani jeden slav. Tie pluginy ešte treba dneska dohodiť na server sprevádzkovať. Creative Control aj bude musieť aj teba degradovať, že nebudeš môcť vyhadzovať cez Creative. No ještě takhle. To víš, ne, že budeš potom rychlejc pak. Čo, ja viem to isté. Ale neskákaj. Hele, víš, jak se úplně hejbeš? Hej, rýchlejšie ideš trošku, ale tak vieš spraviť na spawne beacon a dáš tam, že rýchlosť. Nebo tam dám command block a dám tam efekt. Speed. Hej, alebo niečo také, že 30 sekúnd po lognutí proste rýchlosť, neviem. Teď jo. To nehaj na nás, dobre? Nebo tady teďka na starým, tak tam jsem dal command block a dal jsem tam slepotu. Že neviděl. Aha, akože, že prišiel si na svet. No, že jsem tam dal na 3 sekundy, že jakmile se prostě lognul a byl na spavnu, tak neviděl 3 sekundy. No tak to by mohlo byť akože, že zrodil si sa a neviem. Ja nespať už som mega unavený.
Dobre, maj sa. Čau. User disconnected from your channel. OK, takže na to zkusím sám. Disconnected. Moc někam vložil.
nezařu.